Pane Raví. Thank you.
Teta. Korras. Ei ole, kuidas ma panen, on ju. Niimoodi, jah. Ja siis proovi pigem... Täpselt mööda joontlaste. Nii, käima käib siis...
Ma panen enne nautu. Okei. Okay. Nii. Ja kõvasti kinni, jah. Kas sa joont näed, saab nüüd vahet kuskil? Jaa. Seda on nüüd raskem saagi, see on paksem laud võtta. Jaa, ma sain sellest aru. Aga räägime sest pärast poole. Me välja. L on baas, N on neutraal, ehk null, see läheb siia, C on protection earth. Täna siis 20, ei, 15 aastat hiljem, võibolla natuke rohkem, on siis minu väga tore füüsika tund. Mul väga meeldub. Kas on füüsika? Jaa, muidugi. Täiesti füüsika. Nii, ja nüüd ma siis panen, et siit niimoodi keeran nii ja siis ma panen siia kuum kahanema hülsi paned peale. Nüüd me siis teeme mida? Sa hakkad kuumutama või? Oh, sa püha püss. Pane seina ka proovima. Paneme seina. Nii, vaatame, kas siit hakkavad igasugused asjad tulema meil. Nii. Wow! Super! Kui lahe see on! Väga äge! Nii!
sellega.